Donok do Jehovah disudeakan namanjo ibana. Tongon tahe disudeakan namanjo ibana di bagasan hasitongan. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Yesus Kristus. Dohot goarni tondi porbadia na tumapalangi doho tanoon. Sai di parsaurhon ma damena tu tondi tabe. Amin. Jongjong do pahita. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 74 sai marlas ni roha hita. Sai maras ni roha hita, aledongan Kriste, niramutan ni kaganda, doluhur pagosari, Sai naturus yun hidupna. di saluhut manusia, memuali berdosa, menurunkan sonak kamu, saya tangihun masuara, ni Tuhan tai burju, saya bau barohamu, jatuh Yesus itu tuh, asa sarbaluona, tonimuna sian dosa. Amin. Undul mahamu. Ramahita madok tangyang panindang yotai tamulaima. Ale amanami na di Banua Ginjang. Na manopahami sian holong ni roham. Na mangaramoti hami marhite-hite holong mi. Jalan patahon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha. Hupar hatopot hami do naso waholongi hami ho. Sian nasaroha. Tondi pikiran dohot gogonami. Jala donganipe dang huhaholongi hami. Songon pakaholongi ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tondi nami. Alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami. Hutulak hami do tondim. Dang huradoti hami lomo ni roham. Ipe sesama nasa dosa nahula hami. Urupi mahami paturehon pangalahonami. Jala di bagasan panogunogo ni tondim mahami. Disude ulaun nanaing ulaun nami tujolo anon. Asa gabe patar di bagasan hami. Doho di bagasan saluhut halak. Hamuliaon ni panopayonmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangyang di bagasan rohata. Hata si patogar tondi. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah. Ninna ibanado. Haholongon saleleng-leleng na hubayan makaholongi ho. Dibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asi ni roha. Rak madohita tangyang nanya jarhon ni Tuhata Yesus Kristus tuhita ale amanami rak madok mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang. Sai pinorbadia magoarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang.
Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodo napuna harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi saleleng ni lelengna. Amen. Majaha mahita marsialu salusan, ima hatan itu hata natar surat di pesalmen 110 ayat sada sahat rodi ayat 2, tauduti mose di ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sia rimah hita jongjong. Mandok mauliate mahamu tu Jahoba, ai pardenggan basa do ibana, ai rodi saleleng-leleng na do asini rohana. Dohonon ni Israel matongon, aero di saliling-liling na do asini rohana. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran, asa hubongoti akai lau mamuji Jahoba. Odo bohal ni Jahoba, dongotan ni aka partigir do isut. Mandok mauliate maau diho, alanaung di alusiho au, jala menjadi hatuaku. Batu na yung binolokon ni aka pati bagas, ima jadi batu parsuhi. Tian Jahoba doi masa, halongangan doi anggo di matata. Ariodo na dinadihon ni Jahoba, marolop-olop jala marras ni rohama hita disi. Ia ale Jahoba, say manupak maho. Ia ale Jahoba, say homa mambahen menjadi. Pinasupasu mana romar hiti-hiti guar ni Jahoba, hupasupasu mahami hamu, akan asian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata, jala ibana mandongani hita. Tabaton hamuma aka pelean pestai, sahat rodi aka tanduk nilanggatan. Hodo di bataku, jadi hodo pujioku, ale di bataku, say hodo patimbulokku. Rapita majaha, mandok moliate mahamu di Jahoba, ai pardenggan basa do ibana, ai rodi saliling-liling nado asini rohanai. Amin. Glory Patri Sangak Madiama. Rak mahita mandok maka tidakon hata haporsea otai songon na di hati dakon nihala akan naporsea di luat portibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang soha bubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom, dungi mulak mangulu diari patuluhon, namanai tu surgo, lahundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon,
manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Kundul mahamu. Tapuji matuhata melalui kor paduan suara Paskah. Pada suatu hari kelak, semua lutut bertelut dan semua lidah mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan. Pada Dialah semua makhluk akan sujud menyembah, tetapi harga kerajaannya sangat luar biasa. Dia hidup sebagai manusia di antara manusia, seorang raja yang tidak dikenal umatnya. Semua orang mengeluh-ngeluhkan dan bersorak, Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Namun orang-orang menyambutnya sebagai raja yang mereka inginkan, bukan seperti apa Kristus adanya. Puji Sang Pemenang, berikan hormat dan pujian. Semua nabi telah ramalkan datangnya dan Sang Mesias Raja. Sorakan Hosana, puji Hosana, puji Hosana bagi Dia. Sorakan Hosana, puji Hosana, puji Hosana bagi Dia. Yesus Immanuel, Nebus dan Raja kita. Siapkan jiwa dan hatimu buat Dia dan mari naikkan pujian. Sorakan Hosana, puji Hosana, puji Hosana bagi Dia. Sorakan Hosana, puji Hosana, puji Hosana bagi Dia. Dengar Dia datang, berkuasa mulia kasih. Bagi Raja atas segala raja kami sembahkan pujian. Sorakan Hosana, puji Hosana, puji Hosana bagi Dia. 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 Sorakan Hosana, sorakan Hosana, sorakan Hosana, sorakan Hosana, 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 Hosana. Molia tema di Tuhata, molia tema tuakaya nokonami paduan suara Paskah. Epistel songon patujolo ni jamitata di mingguta sadarion, ima natar surat di Kolose 3 ayat 12, sahat rodi ayat 17, songonon mahatani Tuhata tapa hiut-hiut ma di bagasan rohata. Onpe hamu akan naung pinilit ni debata, akan nabadia jala hina holongan, solukon hamuma para si rohaon si tutu, habasaron, haserepon, lambok dohot lambas ni roha. Masih pau une-unean jala masih sesaan dosa mahamu,
Jupa marpangurangi nasa sada dopak donganna. Songon panesani Kristus di hamu, songonima nang hamu. Alai diginjang ni saluhut nai, ima haholongon ni rohai, ai ido rahut-rahut ni nasa hari pason. Daladame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna, ai tusido hamu di jauh di bagasan sada daging, gabe paroha mauliatema hamu. Gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna, mardongan sandok hapistaran mahamu, marsiajaran jala masih paingotan, marhite-hite aka ende pesalmen, ende puji-pujian dohot ende partondion, endehon hamuma debata di bagasan rohamuna, marroha hamuliateon. Jalan nasi ulaon manang di hata, manang di pambahenan, salhut nai ima marhite-hite goarni Tuhan Yesus, huhut mandok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana ima sahatna. Martuama akan nau bege hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata melalui kur ni aka inata PWMI.
Molia tema di Tuhata, molia tema tuaka inata PWMI. Tapasahat ma peleata, hata ni Tuhata, hata ni Tuhata di 2 Korinsia ayat onom sahat rodi ayat pitu. Ingot ma nama naburhon otik do gotilonna jala nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup ma ni onjar ni rohana unang masian muruk manang sian na sotar jua ai di haholongi debatado nalas roha mangalehon borhat mahamu. Tapuji ma Tuhata sian nomor 70 sada husomba ho Tuhan. Musik. Sembah oh Tuhan, tangihona, saka
Amin. Rima hita jongjong, marede mahita sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, na pinelehon tu jolong. Asa di pakehuriam, lau pasangapun hototo. Tabige matiting ni Huriata. Tikting namasa, dohok na naik pamasaon ni Huriata di Bagasan, Minggon. Minggu 10 April 2022. Toktong do peliata tapasaha di Bangkuta masing-masing, ro petugas tu Bangkuta. Ibadah sekolah minggu dan remaja kelas opat kelas di Patupa 2 gelombang secara offline di PKI Misada, masuk pukul 8, dohot pukul 10 sada, toktong madjamoton hahipason. Ujian untuk peserta angkat sidi di Patupa tanggal 10 April 2022, di Patupa di gereja masuk pukul 3 botari. Damang dainang mulai marsugut Senin 11 April 2022, Selasa 12 April 2022, Rabu 13 April 2022, Kamis 14 April 2022, di Patupa Huriata do ibadah manang kebaktian, manaringoti paanaonon ni Tuhan Yesus, saha tu hari Kamis nanidokna Kamis putih. Boy mata jaha ka namak kobasi, jalata hobasi mai, sesuai itu tugas naung dipasaha tuhita. Kebaktian PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 4 botari, boy mata jaha ka namak kobasi. Di hari Jumat tanggal 15 April, masohok majo parsermonon, Hobbartu Ari Hamamate manang Jumat Agung. Nama kobasi manang namar jamita tuhuriata di Jumat Agung ima amang Bishop Kristi Wilson Sinurat STH MPD. Boima ta jaha nama kobasi sian hita songon natar surat di buletinon. Di hari Sabtu tanggal 10 April 2022, ibadah P3M di Patupa di gereja masuk pukul 7 botari di ngotak kayanak kota mai parjamita padita Kriston silaban siahan MTH. Adong dotulu rumah tangga dong atta nama ulang tahun parsaripeon. Adong muse 10 tolu dong atta ruas nihuriaon nama ulang tahun hari hati tubuh. Huriata pasahatot tunasida, selamat ulang tahun pernikahan dan selamat ulang tahun hari hati tubuh. Di pasu-pasu di Batama tok-tok parsari peomuna mang dohot tamuinang, lehon gajang ni umur, nang tudongat tanah 10 tolu halak hari na ulang tahun hari hati tubuh. Di leon gajang ni umur, hahi pason.
Naing majalo pasu-pasu parsaripe omma Sindi Naomi Purba Boroniamatta Mislan Purbanahinan Tubuni Natta Septiana Burusagala Ruas Nihuriata Gemi Kasih Karunia Sektor Setiabudi Dohotoro Anna Nopen Wilson Sanjaya Napitupulu Anak Niamatta Indra Napitupulu Tubuni Natta Luciana Silalahi Jemaat HKBP Padang Bulan Resort Padang Bulan Medan Patupaon hari Sabtu tanggal 27 April 2022 masuk pukul 10 di Gereja HKBP Padang Bulan Resort Padang Bulan. Taringo tu renovasi. Toktong do tarpaima panitia renovasi dipartisipasi manang subbangatta ta tupahi mai ta subbang mai marhite-hite pasu-pasu nata jalo siat Tuhan jala di parade do kotak renovasi di Huriatta. Taringo tu dana renovasi nunga nal-nal di son taida boy mata jahai akan nama ragam hari Sabtu 10 April 2022 di Patupa Panitia Pasca do donor darah tuhita nanaing mendonorkan darah asamat daftar hita tu panitia nauk tarsura di buletinon damang dainang songon keputusan ni komprensi resort na pinatupa na tanggal 4 April 2022 nauk salpu taringot tu calon les speaker diputuson komprensi ido sada Bengek T. Simarmata, Dohot Ingrid F. Borusi Barani, Gabe calon les speaker di Huriatta. Keputusan namangihu muse taringo tu anggota penata layanan parhepengon. Laos parsidoho maamatta Bapak Bengek T. Simarmata, Gabe anggota penata layanan keuangan. Dipangido tu sudehi ta nama bawa mobil rotu parmingguon ta parkir di lapangan PKM Sada. Hobar tu himbauan ni Satgas Kopi Sapulusia toktong mahita majamoton hahi pasotta marhite naung di tetap petuhita ima marhite-hite menginstal aplikasi peduli lindung boy mata tusi jala taulahoni. Tim konsultan kesehatan farmasi di Huriatta boy mata jaha adong onom halak tim kefarmasian adong tulu boy mata hubungi nasida taringo tu namardomu tu farmasi. Tamang dainang na beribadah di jabuta masing-masing boy mata pasahat peliata persepuluhatta marhite beng beciana oktar sura di buletinon. Damang dainang na naing parsidoho menyumbang dana renovasi gereja boy mai tapasahat langsung tu panitia renovasi ni Huriatta manang marhite Bank Mandiri naung tarsura di son. Ima tikting dohot buah-buah di Huriatta adorakso martangiang hita tapuji tu hatta marhite-hite kor P2MI.
Adorak somartangiak kita, tapuji Tuhatta marhite-hite edde nomor 75, ayat sada rodi 2. Tapauduk marohatta tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami pargogo naso hatudusan, naso marmula naso marujung, naso marpasohotan. Tung naso marujung doholong musiak kami, jaladang marpasohotan nasini roham midahami. Sahak tobaso nali Tuhan di parmudu-mudu hodo ngulu nami di paluas ho huhu di tugu-tugu ho hami siap bagas nami bi marsaor marhite hatam marhite-hite parmingguon padua halihon di bagas joromon di narohami mangangguk kodosa nami huhut mangido hasesani dosa laos mangido pasu-pasumi di parmingguon na pedua halihono. Rajai maroha do tod dinami, asa marhite-hite parmingguono nale Tuhan, parsidohot tami, dapota silua na umarga, ima silua sian hatam, songon ojahan di parnguluon nami. Ale Tuhan, diobas na parpudio nale Tuhan, pamasaon ni huriam dua opatari padudut kebaktian manang ibadah lau manaringoti panaonommu dinadiliakko dirip tuhamatean menubus sami pardosa das-dasi marohanami maddohoti ulaon ibadah malam pasion naung pinatupani huriam mulai hari Senin sahak tu hari Kamis, sahak tu hari Jumat tahe, ima paraningotan di hari hamamatem. Marhite akka kebaktian malam pasion na pinatupan ni huriam, lamana dahami, songodi hasi ni partaunommu, mangodi kami jolma pardosaon. Paingot kami akka pitugas naung ditotopon ni Ria nami gabiroh makkobasi ulauni das-dasi hami mangulahossa
mangulahon tohonan naung hujalohami jalan auk tarsura tahe di buletinon. Ale Tuhan hubok kami matuho renovasi manak pembangunan na gereja nami harutabai male Tuhan pasalongan na lomak di hami harutabai ma pasu-pasum di hami marhite-hite ulaon nami marhite-hite ulaon nami si ganupari asalam utupaki hami renovasi pembangunan ni hurian namion asasidung ale Tuhan ditikina hobar tunaung ni hatannya ke panitia ale Tuhan di patu pahuriam dotong aka kegiatan lau manomu-nomu ari hama matemi marhite-hite kegiatan aksi donor darah dohot aka kegiatan nasik Tuhan das-das imarohanami masih beta-betaan lau maddohoti ulauni ale Tuhan hubuak kami tuho yanakon nami nauk pinalume hommi tuhami pamalo mahami manugu-nugui pamalo mahami mengajar-ajari asa tadi nasida si anak kadonganna tadi di pangalaho tadi nang dipakkatayon tadi nang manguduk di hatam pargugui hami akan atoras asa parjolo humemehon hami hatami tunasida sada pesian anak ni huriana on sada pesian anak ni huriaun ale Tuhan dak parsidoho nasida tuak kaulaun na hudar ulaun na sodi halomohon ni natorasna bangso nang negara ottah ya Ugok kami tuho yanakon nami nauk tamma siap persikolanna siap perkuliahanna leohon ale Tuhan nasinitta ni rohana marhite-hite akka ulaun natipak marhite-hite akka perkarejuan di perusahaan swasta manang di negara nami manang di pamaretta namion paluas sami ale Tuhan mian di bangso namion masih paululuan padau parbulak-bulaton siap bangso nami dumobi ma nang di daerah nami na di kota Medanon hubok kami tuho Tuhan ya kaya nakon nami nauk tang pamatang na anak doho buru ni huriam nauk tang di umur patuduho sirokak ni todin ale Tuhan na sahapor siaud doho tibene marhite-hite yak sirokak ni todi ale Tuhan lamar sangap ho ale Tuhan naing kamu liho buru do dongan nami ima dongan nami sahuria naik patu pahon nasida ale Tuhan tanggal 20 April 2022 na naing ro aingok nasida ale Tuhan asaho parjulu di hara tu si ulaoni olong mina mangalinggomi keluarga na iberu na naing majalo pasu-pasu parsaripe osyako asa marhite keluarga na iberu na naing pazong-zongon mia li Tuhan marsangap ho bok kami tu horongan nami na toras nami ruas ni huriaon na sorap hami nuaing memuji ho di parminggonon aturan rap do hami ali Tuhan do nasida alaya la naung gali pamatang na gali si majujak na dang buy nasida rak dohot hami nuaing katau manasida li Tuhan madai holong mi molo pedi podoman nasida molo pedi rumah sakit ala ni nauk sudah gugu patuduhot tu polono parna li Tuhan hinate buni namarna toras katadda hotu pinoparna li Tuhan hinate buni namarna tua-tua hami biso pesogot matua dosongon nasida asa parsidohot yanakon nami mengurus hami sugut songot dongan nami akanong matua naso dapot naso tolak gugu rotu gereja mon ale Tuhan tabai maholong mi di hami tabai ma pasamutan nami
asabui hutupai hami pembangunan renovasi ni huria nami. Tangsongoni mali Tuhan natap badongan nami mengaraduti makubasi pelayanan di huriamon ima dongan nami bengek te si marmata doh dongan nami borusi parani patau manasi dari Tuhan nunga dilihat dirina gabi dongan nami makubasi huriamon tabai ma pasu-pasum dinasida patarida hom maholongmu dinasida li Tuhan asa raphami bagasan sonak suharibu-ribuan mangula si ulaon nami mangarado ti ulaw di huriaon songon na pinarsitam ali Tuhan toktong dohami marsihoho tuho molo pe di pamasa pamaretta molo pe disuruh pamaretta hami majamoton hahipason marhite-hite satgas covid sapulusia paingot hami ali Tuhan asa tok-tok kami majamot tok hahipason nami majaga hahipason nami di huriamon buat kami tu horu aka pangula ni huria na posom padita na mangula di gemi wilayah sada dohot wilayah dua siak kota sahak tu huta-huta tahe tupahi ma ulaun nasida tupahi manang parngulun nasida mar hiti-hiti pasu-pasum nanayang jalon nasida satokin nai reali Tuhan marsaringar mahatami songos silua si buanon nami siap bagasmon parbisuhi maroha parbisuhi manang amanami padita siahaan padita nanayang makubasi pasahaton jamita itu hami marhiti-hiti jamita nanayang bigion nami ali Tuhan gabi tabba holong di hami gabi tang hapor siyaon nami gabi lammanad hami di holongmu nanayang jalon nami ali Tuhan di paranguluan nami on si ganupari yakadongan nami na mula-ulaw na ali Tuhan betahe ulaun nasida be ulaun ni dongan nami ali Tuhan na di kantor na di pasar di dia peruas ni huriamon mangalugau suluna mangalului pasamotanna pasu-pasu mahami ali Tuhan odingi mahami ali Tuhan siap permaraan saongi mahami marhiti-hiti holongmi jalaulosi mahami marhiti-hiti asini roham di bagasan holongmu mahami mian mangula hobbar tulo maniroham mangasahon Tuhan Yesus Kristus si jalo tangiang jalo matangiang namion amin damang dainang lau manomu jamita nanaing pasahaton niamat dapat dita maredde mahita dian edde nomor 120 sia di ayat 2 non rim hita jongjong Salam hutanda Jesusi sian hama matenain jongjong hita dong lam hutanda hatai lambaria maton diki sorana terbelei nagabe hati goraki lam masutanda lam takas hutanda selam hutanda Jesusi sian hama matenain
Rupi mahami, ale Tuhan mangatusi hatamon. Dala pargugui mahami, mangulahosa, dingolo nami sigano pari. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu, damang denang. Shalom, oras madihita. Selamat hari Minggu Palmarum madihita salukna damang dainang. Yamu urian itu hatta. Hatani debata nagabe turpuk ni jamita disadarion. Nanienet sian evangelium Lukas bidu 10 sia. Mamukame sian ayat 20 lalu. Rodi ayat 40. Tongonoma hanari ini bata ujaha mendebegasan Kristus Yesus. Jadi dung didok songoni. Hehema ibana laho nakok tu Jerusalem. Dungi madapoton huta Betpage dohot Betania. Mardonok kondolohi namargoar dolok jetun. Disuruh ma sisianna dua halak. Ninna ma laho mahamu tuhuta nadi zolumunan. Tung bongot hamu tupang hamuma tabak disi anak ni halore na sodung dihuduli halak arhari jala buan hamumai tuson jala moladong na manukuk hamu puasa har-haram munai. Dok kamu masongonon. Rikot doi di Tuhani. Tungi lahoma akka na sinurui. Dala Jepang nasida do songon nanidok nai tu nasida. Alai. Laho makar hari anak ni halode ina sida tidok akan punasa ama tuna sida puasa har haram muna anak ni halode jadi didok nasida ma nariko doi dituhani gabe dibuan nasida mai tu Yesus Yakomma ulus nasida tu anak ni halodei jadi dipahudul ma Yesus tu kijangna. Jala dinabor hati ibana. Dipahepang nasida ma ulus nasida tu dalani. Alai ma dapoton tuatan nadidolok jituni. Sama rohani sadok punguan ni sisiani memuji debata marsuara na gugu siala sude hagugun naung ni ida nasida ia eden nasida na supasu marajai naromar hite-hite goar ni Tuhan. Damedo di surgo
hasangapon dikijang. Jala halak pariseid deba nasian na toropi madok tu iba na orai ma atong akkasisiami guru jala nina mama ngalusi udok ma dihamu out mauhum nasida jauh-jauh ma akka batu amen ido sahana nani holongan damang daina di masa tiki ada tradisi do di bangso manang halak Yahudi setiap tahun rodo tu Yerusalem laho patupahon perayaan Paskah. Dalam perayaan Paskaon ima marningot nasida bangsoi naung diurupi debata ruar sian tano Mesir malua nasida sian parhatobanon di bangso Mesir. Amanginang nani halongan di bagasan Kristus Yesus. Minggu Palmarum umat Kristen biasanya membawa daun palem dan melambaikannya. Nah, pada zaman Yesus hal ini dilakukan untuk merayakan kedatangan Yesus Kristus yang terakhir di Yerusalem. Minggu Palmarum dihita ima merayakan kedatangan Yesus ke Yerusalem untuk hari raya Paskah Yahudi alai nuaingon Minggu Palmarum dihita ima pada minggu sebelum hari Paskah, hari haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Amanginang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Udang do si parsia jarota marhite turpuk jamita di tikiom. Nabarjolo may yan dua halak sisian ni Jesus na sinuruna sada inganan mabuat halode gabi ima dalan ni Jesus bongot tu Jerusalem. Mardongan ketaatan uduk ni roha do nasida di padohan ni Yesus dala diulahon nasida na dua doi tongon nani dok ni Yesusi tangadong disi ungut-ungut amanginang tangadong isi berargumen tangadong disi berdebat alai diulahon nasida mai. Ternyata kalau sudah Yesus meminta tak ada yang dapat menghalangi. Poin penting bagi kita. Dan kita garis bawah itu. Dala halodei dibuan dua sisian itu Yesus. Lapatanna diulahun halahido songon nanido ni Jesusi.
Dapat dua hon. Napuna sa halode. Yan ias ni rohana do. Mangalehon. Halo dinay. Ayadong do kata kunci di si riko doi di Tuhani. Tanpa keberatan, tanpa komentar, dia memberikan keledainya karena Tuhan memerlukannya. Amanginang ahado si berengot tadi si ngolo mangalew tutuhani koleanot tama sen yes ni rohatta dang sian ungut-ungut. Apalagi tutuhani pilihan natamado si leonotta tutuhani. Tuhan memerlukan sesuatu dari dirimu, Bapak Ibu, saudara-saudara. Maka poin ini menekankan kalau untuk Tuhan, unangarok kita hitung-hitungan manang holit kita. Aisyat Tuhan ido haroroni pasu-pasu nata jaloi kan? Ido amanginang. Isongon nani suruh ni Yesus tu dua sisi ani. Dia langsung pitor di leon napuna sahalo de ido. Alai boto ibanawi rikok di Tuhani. Molo songonon wado damang daina. Martami yang mahami akan aposo ni debata nama layan di gemi kasih karunia non. Roma to di Purbadia mengusipot Tuhami aposo ni debata. Amang pedita saregi, amang pedita sian, topok ma bagas nyamat tasianu. Toko masongonon. Riko di Tuhani. Ado sila nomo amanginang. Koleanot tado sarga sa ekor helode. Wado burak di lalam. Manang ikon nadong do silenota. Ay narikot doi di Tuhani. Amang inang nani ang ulungan di bahasan Kristus Yesus. Marsiajar sian na punasa halode. Yas ni rohana mangalehon. Halode nai dipilihon ibana doi tutuhani. Kung pese benarna amang inang di katani Tuhan Evangelium si Matius di paula do musek. Halo di. Amang inang nani alongan di bagasan Kristus Yesus masuk mahita to pola ni jamito. Inalau bongot Tuhan Yesus tu Jerusalem.
mengendarai seekor keledai. Saudara-saudara, damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Tada maun uduk ni rohani Tuhan Yesus Kristus maradok pun amanai. Ketaatan Yesus Kristus pada rencana Bapaknya untuk misi penyelamatan. Ia lakukan itu, ia jalankan itu. Sian uduk ni rohana. Tuk pedang dia tusyak kanatoropi. Marulupolop natoropi. Mamuji-muji Tuhani. Ai harap rohana makirim do bangsoi. Ia Yesus naroon songon raja ni portibiomai. Paluahok kami. Siat dia do damang dahinang. Sian tekanan politik Romawi pada saat ini. Asa maluah lahi agar mereka merdeka dari jajahan Romawi. Alai sasitongna ubal gasianido pengorbanan ni Yesus. Ketaatannya kepada rencana Bapaknya. Uduk ni rohanai tuamang nai di batu duhon ibana doi. Misi penyelamatan manusia dari dosa. Sudah semestinya kita bersyukur. Marolop-olop pita diharoroni Yesus si buat damai. Songon topik nih jami tahun di minggu. Alai marolop-olop sukacita atas kedatangan Yesus masuk ke Yerusalem bukan lagi untuk sebatas membebaskan bangsa Yahudi dari tekanan jajahan Romawi pada saat itu. Tapi lebih dari itu, melepaskan umat dari perhatobanon ni perdosaon. Alanido damang dainang marulupulup mahita ima di Yesus hibuat damai. Amang inang nani aulongan di bagasan Kristus Yesus. Masa hita marulupulup di Yesus hibuat damai. Sebetulnya tang nama doklas rohatta dipersilak kot Yesus. Alai sada perenungan banyak di hita. Taboto mah dirita. Yana toropi manang hita marulupulup. Di Yesus si buat damai. Kita maknailah itu sebagai apa? Sebagai pembebasan kita dari dosa. Sebetulnya wanginang dalam Tuhan matian ni Yesus don. Alai bangsoi. Ama didok di si. Hosana, hosana nina. Pinasupasu marajay na romar hite-hite ko ni Tuhan. Dame do di surgo
hasangapon dikijang. Wilaladak sadar bangsoi pada saati. Ihulau Yesusi melaksanakan misi penyelamatan pengorbanannya untuk pengampunan dosa manusia alai dang diboton atoropi sasitong nai. Galau masa ada perenungan di hita di mingguon, molotung pe hita marolop-olop di Yesus si buat damai, dang nalani las ni rohat tamate ibana, manang nanaeng madalani akka porsut ni ngoluna satu hama matena. Alai marolop-olop mahita di bagasan hapor seotta yang seharusnya kita dihukum alani pardosautai. Karena kita melanggar Tuhan, karena pelanggaran kita, karena kesalahan kita. Namun adong do hatan debata nama dok basa do Tuhani, alani basa ni Tuhani dok. Jadi madok moliate mahita damang dainang tutuhani ay pardengkan basa do ibana rodi saling niling na do asini rohana gabi boy hita malua sian pardosa utai sian uhumani. Sian uduk ni rohani Yesus mangulahon hatani damang nai tungpe tung masai hacit di lala satu hama matena. Yesus rela memberi nyawanya oleh karena ketaatannya kepada Bapaknya. Kedatangan Yesus masuk ke Yerusalem dengan mengendarai keledai. Laho pasahatot tu hita ada pesan penting bahwa dia bukanlah seperti raja yang kita pahami, raja di Haportibionon dalam konteks pemahaman Portibi. Alasong naudok nakaning makirim do bangsoi malua sian parhatubanan ni politik bangso Romawi. Kuasa maikon halode amang inang. Om masada patuduhon diri ni Yesus dinaroi bana bongot tu Jerusalem mabuan dame patuduhon serep ni rohani ibana tang hoda alai halode do. Dana dada lau porang alai lau mardame do haroroni Yesus. Tohomai tehe hatani debata na pinasa ni panurirang Sakaria bidusia ayat sia nama dok songonon. Maria ria situtu maho ale borusion. Marolopolo maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumobotok partigor ibana jala si parmonang na serep do rohana jala marsi hudul di halode do di anak ni halode ina ini ina
sibuan dame do Jesus maradopon hita alanido hita ikon marulup-ulup amang inang tangadong ikijang idame dedo hita makarikoti dame kalau zaman nuai ngodo holan guar do guar nasi dame burusyahan alai suhulan nalala do berbeda Ido amang inang. Sejahtera terigan ninna. Alai seholan na porang berbeda itu gerejuna. Ikut tabe dulu. Ikut tatiru do pangalahoni Yesus si buat damai. Mau tak bersiajari do hatani debata manak tu dia pe Yesus. Ekon adong do silas ni roh hatu akan atorup kan. Nama bitung kan. Di pamalum. Nama ate di babakit. Udang maya kahalongan. Na pinatupan ni Yesus. Jai ikut adok ma Yesus si buat damai doi di hita. Ala nima hita peko si buat dame do. Waduh hamu amang inang. Si buat dame do hamu. Las doroha idongam muna di haroro muna. Manang tikiro ibana. Manang tikiro hamu tupungwani. Mana poton nasida gabe hohar gabe dong istilah madokon ngaro si gaur doda kena etah taba siding madirit taba marulup-ulup mahita di Yesus si buat damai hita pe ikon si buat damai do. Dok kamu maju amang inang, tu siamun manang siap birang muna. Si buat dame mahita dah, edah namu jo. Si buat dame mahita dah, lae. Unang pamula-mula dah. Unang perbada hita dah. Buat dame mahita. Si bolas ni roha may tada. Kalau dong ilabung na inang baw, da inang baw. Taksalay. Amang inang naniaulongan di bagasan Kristus Yesus. Mari memaknai minggu Palmarum ini. Sukacita kita menyambut kedatangan Yesus adalah sukacita di bagasan hapur siaon. Tuhan mau lihat mah mate ho mo kepami sa minggu nari sianarion satu sa minggu naneng ro di minggu-minggon sada perenungan may dihita damang dainang. Malutong pehita marulup-ulup di Yesus si buat damai. Datung marulup-ulup pita marlas ni roa hita sukacita kita karena Yesus mati. Alai marulup-ulup mahita bersukacita lah kita karena memang di palua do hita sian par hatubanon ni par dosa utai. Tatiup may damang dainang. Tahalas sumay. Tungpe ibana namanya ni.
Amanginang nani alongan di bagasan Kristus Yesus. Unang mahita son. Alak parise. Nanidok na di son. Dalam halak parisei, deba nasian natoropi madok tu ibana, madok tu Yesus, idok masongonon. Orai matong akka si siami guru. Tang binoto songod dia dalam pemikiran ni halak parisei onate. Amang hinang. Memuji Tuhan ini pehita salah. Patu pahon si patu pao pe di hari Sabat salah. Alai dang apalai nian nama cari kok dihita. Molo tu pehita marulu-pulu marlas ni roha mahita di bagasan dame. Di bagasan hapor siaon tutuhani. Adong songon nanaing sidohonok ku songonon. Rohamu memuji Tuhani nuaing amanginang. Unang ganggu rohamuna alai berek kamu dongam muna siamun hapirang songon naso sosok di rohamuna. Alaida matuhani. Atenang, tungi berek kope dongamu siamumu edai, mamakke sibong, aka aksesoris, nadong songon pakateon ni halak parisei di rohamda. Alai dok masongon Tuhan, sadi hari doa bo makke songoni. Ido kan? Unang marungut-ungut. Bereng makan ngaroe deh. Nagoda ngasih tanah. Pakeon nama si patunai na tinggi. Macet tibo klutak kena. Apa jol mah pas martangiang. Patial-tial hon. Bereng malaikan nagoda si tanah. Memaknai minggu palmarum. Unang ma tatiru nasosuman padohon ni halak parision. Unang picang dongamu. Jangan tegur temanmu berbuat baik. Orang Parisi menegur murid-muridnya, bahkan orang-orang pada saat itu yang bersorak-sorai menyambut Yesus. Walaupun mungkin mereka kurang memaknai apa arti semua itu. Odo naing raja na tatangyak ko nasaon. Na baluo kita siyan bangsa Romawi. Terlepas ma siya niya Olo tudak ka na ding gaddo tadukong do ka dong atta. Unang tarerehe. Jangan kita patahkan semangatnya. Temade le. Temaida. Maju terus. Asa dinggan huriat to. Nabulo na say nabuy tarpatupa leonon na manginang. Gudang sila lemmi. Unang gabi adong rohata. Si pata songon natarsurat idwe. Belgado pilihan ni. Inanabalui. Tutuk songon ni hita. Mariswak kita roh tu Tuhan memuji Tuhan ini. Jadi ujung ni jami tahun songon topik ni jami tahun marulop-ulop di Yesus si buat damai. Marilah kita memaknai ini Minggu Palmarum ini. Makalason pabahenan ni Yesus. Marulup-ulup kita, bersukacita kita akan Yesus yang akan menjalani penderitaan
dengan tujuan dalam rangka baluau kita sian perdosa otak. Amanginang ikut tak amit doon. Alani asini rohanai di hita. Alani dengan dibasani di batado di hita. Banabui hita. Gabe di dokma sisianna. Molodang. Dang adong lapatan na hita amanginang di julun itu hani. Ang giyak matutu marhiti hatan itu anon. Molotung pe akan atorop ditiki parikop ni jami taon ditiki zaman ni Jizui. Bersukacita mereka membawa apa yang bisa mereka bawa. Ada yang menyumbangkan keledainya, ada yang menghamparkan bajunya, ulusna, ranting-ranting di jalanan sebagai wujud penyambutan dia ulup-ulup nai lasni rohanai manopok Yesus. Songoni manyan nak kita untuk memaknai Minggu Palmarum pada saat ini. Apalagi di minggu-minggu on. Sada perunungan mau dihita. Gabe sahak maita tu titik basa doho ali Tuhan. Burjuhia doho ali Tuhan. Mauliate ma. Burus mudarmu di leoko hosam. Mate ho di hau pinur silangi. Balua ho kami. Selamat mahita di Minggu Palmarum. Jalata payu ma akka partangyangan manang kebaktian kebakta di bagasan samingguon. Satu hari Minggu naneng roh di hari Paskah heon itu Yesus di si mahita marlas ni roha jala toktong maria-ria ala bazani Tuhani ala pangaramotin ni Tuhani dihita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma ale Tuhan Yesus Kristus. Asido tolong ni roham. Dala di batu duhodo ale Tuhan Yesus Kristus. Uduk ni roham. Tu amame. Debata nahuso bahami. Diulau kodo songon na nirokna. Tumpe macai hacit di lalaho. Uduk ni rohami ma ali Tuhan persiajara dihami. Asa hami gabi bui jalatama hami sisiamme. Marulup-ulup pami dihok. Ala hodo raja nami nama buat damai di hami saluhut na jolma. Tuhan marhite hatamon. Lopok koma di bagas roha nami. Upangido hami sian serep ni roha. Todim todi purbadia ima mengajari. Marhuraja di roha nang pikiran nami. Asa boi mangulu hatamon di ngulu nami. Jala seniasnya roha nami hulau kami ali Tuhan. Asima roham dihamil Tuhan. Di bagasan guarnya anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang rimma kita jongjong saluna. Ike amu mahatan ni debata nama dok songonon. Jadi dibuat nasida mah akka mare-mare.
laho manomu-nomu ibana uhud di jauh-jauhon. Hosianna pinasupasu naro marhiti guarni Tuhani Raja ni Israel. Amin. Idosa nata puji debatate. Puji debatatai dohot anakna Yesus nangton di pogbadi api marasa ngapon sa sudi. Amanginang nanihaulungan di bagasan Kristus Yesus. Taulahon mahatan itu Tuhanon. Tapang asahom ma. Gogo nasihat Tuhan. Kalau hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu. Di sodako Tuhan debatama buhina Tuhamu. Jala si maruhana midaham. Di dopako Tuhan debatama buhina Tuhamu. Jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. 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 Budul mahamu talas soma di bagasat tangyang madok mulai itu Tuhan. Salam, horas madihita saluna. Di basa-basarai selam patah